Ok, entonces vamos a ver los adjetivos, adjectives básicos. Muy bien. Muy bien. So, big, grande. Muy bien. Little, un poco, little. And small, pequeño, pequeño. Wide, let's have a look. Ancho, yeah, see, ancho. And narrow, estrecho, narrow. Tengo un libro, estrecho, narrow. Muy bien. And then profundo, profundamente, profund, very deep. El agua es muy profund, deep. Tengo piensas muy profund. I have very deep thoughts. And alto. The mountain. The mountain is very high. La montaña es muy alto. Muy bien. And low, bajo. Sí, bajo. And heavy. Pesado. The book is not heavy. El libro no es pesado. It is very light, ligera. El libro es muy ligera. The book is very light. This book is lighter, más ligera, lighter. This book is lighter. Light, heavy. Ligera, pesado. Light, heavy. Nice. Shallow, superficial. Shallow. Not deep. Yeah, not deep. The water is muy superficial. The water is shallow. You can walk in it. Very good. Clean, limpio. Mi camiseta es muy limpio. My shirt is very clean. My shirt is very clean. And dirty, sucio. Dirty. Yeah, dirty. Hot, caliente. Whoo! Very hot today. Muy caliente hoy. It is very hot today. Muy caliente hoy. Cold. Frío. Cold, yes. It is cold outside. Muy frío afuera. It is cold outside. Yeah, but it is not cold inside. Not cold inside. Yeah. How cool is that? And long, largo. This book is not very long. This book is not very long. Yeah. It won't take much time to read. Much time, not much time to read. And loud, ruidoso. Or you could say fuerte, loud. A very loud sound. A very loud sound. And quiet. Silencioso. Shh. Quiet. And thin, delgado. Muy bien. Delgado. And thick. Thick. Grueso. I have thick books.
thick books to read. Thick books. I have a thin book, delgado. Thin, thin, thick, grueso. Muy bien. Muy bien. And short, corto. Short, short, short sleeve, short sleeve, short. I have a short sleeve shirt. The sleeve, largo, corto. Muy bien. Muy bien. Now, afiliado. Sharp, afiliado. Saying sharp, afiliado. Afiliado, no afiliado. My nails aren't sharp. My nails aren't sharp. Aren't sharp, afiliado. And tight, ajustado. Ajustado. Tight. And loose, suelto. Oh, más suelto. Menos suelto. Tighter. Ajustado. Suelto. Muy bien. And near, you could say cerca or cercano. Cercano. And far, lejos or lejano. But far, lejos de. Muy lejos de aquí, very far from here. And near, cercano, very close. I am very close to my books. Físicamente, next to. No unido, like emotionally close. Unido. Muy bien. So, big, small, little, wide, narrow, deep, high, low, heavy, light, shallow, clean, dirty, hot, cold, long, loud, quiet, thin, thick, short, sharp, tight, loose, near, far. Very good. So, puedes seguirme en YouTube, Facebook y Telegram. And también tú puedes encontrarme en Udemy para más clases de inglés para ti. Yeah. Vamos a continuar explorando.